Kipa umin Pathen in hinkho le phat eipeuvin, phat hung che jingin tuhin Nakhozo gamkai kum 50 lhinna Golden Jubilee jong galdot thei ding le thangkouna thu-o ho jong phongdoh thei ta dinga i um tah jeh uvin, amasapen in phat pha eipeuva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Chubanin khosung houbung tin lamkai cheng ahin, Chomung Presbytery sunga Nakhozo gamkai hatmo tah le lhasam tah hijongle, kum 50 lhingchan gei Pathen in eina puina ban uva jong, tohgon ho jong akham kham in ana kinei jin, tuni chan gei hin ana kiche jom jingin ahije. Amasapen in Nakhozo gamkai mite jouse kalemna kahin pe nomin ahije. Nakhozo gamkai Chomung Presbytery kum 50 lhinna tohgon ana kinei ho jong houbung tinin Pathen jalin imason jing uvin, tuhin phat pha, nikho pha imu toh kilhona, tuni nikho tarik 15, lha 11, kum 2025, Saturday ni ahi, Nakhozo gamkai Golden Jubilee kum 50 lhinna tohgon ho jong chelha ding ihitauvin, chubana jong hiche tohgon ho hi hoikeicha kipa le thanom tah a molsona Pathen in eipeh theina diuva, ilungthim ingaitonau pumpi Pathen a ipehdoh diu jong houbung mite, lamkaite cheng, chuteng le gamkai mite jouse temna le ngehna kahin neijin ahije. Tuni tarik 15 hile, hiche lai Nakhozo houbunga hi gamkai Golden Jubilee kum 50 lhinna akitunna ding, song kitunna ding foundation mun ho jong thensona kinei ding ahin, chuteng le akhoh jouse jong hung kisei pan ding ahitan. Hichea hung kalsong ding lamkai ho jouse, haosa, upa, pastor hon jong, chuteng le committee member ho jousen jong, lung le tha kenga, kipah tah le thanom tah a, hiche kin ho molso hitheina dinga panla cheh dingin kahin tem uvin ahije. Abanin ajona in, houbung tina Pakai lhacha ho, pastor ho, houbung upa, chuteng le houbung committee member ho, chuteng le haosa hon jong, ilungthim ingaitonau, titahbeh a Pathen lam ngatna, ithilgon u inatohnau ho hi eiho loupina ding hilouva, Pathen lenggam machalna ding le Pathen loupina dinga toh gason ahithei ngeina dingin panla khom cheh ute tia, amasapen a houbung mite, gamkai mite jouse kahin tem nahiuve, kakipah e.